Hai teman-teman, ketemu lagi dengan Pawoni Simbok. Video kali ini saya mau berbagi tips cara merebus daging sapi super gampang, hasilnya empuk dan hemat gas pastinya. Jadi simak terus ya videonya. Nah, ini ya teman-teman, daging sapi yang sudah dicuci bersih, taruh di dalam panci, takaran airnya itu sampai merendam daging sapinya ya. Selanjutnya, rebus menggunakan api sedang sampai airnya mendidih, kemudian tutup pancinya dan dihitung dari sekarang 5 menit, kemudian dimatikan apinya. Setelah 5 menit, matikan apinya dan tetap ditutup pancinya, jangan dibuka. Diamkan hingga 30 menit. Setelah 30 menit, rebus kembali dan setelah airnya mendidih, rebus selama 7 menit. Nah, kita lihat ya teman-teman. Ini sudah selesai prosesnya dan daging sapinya itu benar-benar sudah empuk. Ternyata sangat gampang, ya, teman-teman, untuk merebus daging sapi itu. Terima kasih sudah menonton videonya sampai selesai. Jangan lupa subscribe, biar teman-teman tidak ketinggalan kalau saya share resep-resep berikutnya. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan share, ya, teman-teman. Sampai ketemu di video selanjutnya. See you, bye bye!